iti blatter iti pulisya ito pa apo amuen iti panag rekurida ayan ng ating Bombo Police Reporter suspect iti maatap panagkarnap iti maysa nga motor iti Baguio City adatatan na po iti kustodiya dagiti otoridad kaso na ipila meten kontra iti suspect. Uy, baka yung motor na ninyo ang kinuha nito. Kadayunan nga detalye para iti Police Report Patrol number 6. Bombo na Vergano, ibombo mo. Addan ti kustodiya ti kapulisan ti suspek iti maatap a panagkarnap ti motor itay nabita. Ti suspek kat agtawtawan ti 32 anyos maysa nga online seller ken residente ti Lourdes Subdivision Extension Baguio City. Ti complainant met kat agtawtawan ti 35 anyos maysa a layout artist residente ti Bacacong Norte, Baguio City. May basar ti investigasyon di Baguio City Police Office Station 10 naduktalan nga idi pala ang July 30, 2025 napasamak ti nakatakaw ti motor ti biktima. Sigun ti complainant, nagparada daytoy sa Purok 9 Bacacang Norte, Baguio City iti July 9, 2025 iti Parbangon angam idi kabigatan di tanan ang nadiskubre nga intaray ti saan pay nabigbig a suspek tinasaw ang motora. Ngam no pay kasta di napalabas nga aldaw nakita na ti mahukpukaw ang motor na sa Purok 7 Bacacang Norte, Baguio City nakaparada. Kapoy ti dayta dagos daytoy anagawi tapno alaan ti susiya ken dokumento tinaso ang motora. Apaman nakasubli daytoy ti lugar nakakitaan na ti motora impadas na nga inusar ti susiya ket nagandara daytoy inkumpara na pa iti engine ken chassis iti certificate of registration imot na ket agpada daytoy gapoti dayta imawag daytoy ti opisina ti kapulisana tapno ma-recover ti motor na. Bayat nga gururay ti complainant kadwa na ti barkada na nakita dati suspek asin makay ken pinaandar ti motor ngam sana daytoy napataray gaputa nakandaduan ti preno. Iti daytagon daway inasitgan ti complainant ken ti barkada na ti suspek tapno saan daytoy makapanaw bayat ngururayan da dagiti agresponde a kapulisana. Apaman nakadteng dagiti otoridad pinagsaludsudan dati suspek no dayti dokumento nga imot na regarding iti motor ngam awan iti may pakita na gapo iti dayta inturong adagos iti suspek ti opisina dagitoya. Na-refer ti kaso ti naka-duty nga inquest kat nabalakatan daytoy nga ipila iti kaso through a regular filing. May basar ti kamo dyan report ti kapulisana ti motor nakarnap kun kastamat lang iti suspek kat adan iti ti polisya para iti evidentiary evidence. Ti suspek kat sumangsango ti kaso panaglabsing ti Republic Act 10883 with the new Anti-Carnapping Act of 2016. Patrol sa isa, Bombo the Vergara. This is Bombo Radio Philippines number 1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo!